tuˬ shaˍ ve maˇ heˆ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ-oˬ le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la na-e ve le. Chaw Zoom g'a hpaw piˇ chehˇ leh, meuˇ a loꞈ la maˇ g'a laˇ ve. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ laˇ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, chaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la na-e ve awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te piˇ chehˇ leh, meuˇ a loꞈ la maˇ gaˬ ve le. Awˬ moˍ awˬ pon kanˉ te piˇ chehˇ leh, meuˇ a loꞈ la maˇ gaˬ ve, maˇ te piˇ k'o maˇ hpehꞈ te k'o le, Laˇ hu pon Laˇ hu leh. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la ve kaꞈ na-e jaˇ-oˬ ve mehˍ. 15 naˍ hti leuˉ k'ai-oˬ law poˬ htoˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ, teˇ hkui teˇ hkui laˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai chehˇ leh k'oˆ teˇ yaꞈ k'o, yaꞈ nyi teˇ sha g'oˇ naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai chehˇ leh, oˇ ve te laˇ ve naˍ paw naˍ laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ sha le naˍ paw naˍ laˇ ve. Aˬ ma te naˍ maˇ suhˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ naˍ laˇ ve hk'e te leh mawˇ a, naˍ paw hk'aw k'awꞈ nyi ca kaꞈ mawˇ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ a mawˬ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˉ teˇ g'uiˬ ca tawˆ ve chi hk'e cawˬ laˇ k'o, le mawˇ geh awˬ haˆ laꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e te leh ngaˬ kaꞈ eˍ k'oˆ piˇ-a ve naˉ. Oˇ hk'e ceh k'oˆ daꞈ leh, k'awꞈ la ve le. Ngaˬ k'o aˬ ma hpehꞈ naˍ dawˇ leh naˍ paw hk'aw le loꞈ nyi maˇ gaˬ leh naˉ. Hk'e te leh a, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ve le naˍ paw naˍ laˇ leh, mvuhˇ yeˬ teˇ hkui teˇ hkui kaꞈ laˬ mawˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ yaꞈ nyi mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cawˬ hk'a dehꞈ ka toˇ a k'oˆ a ve mehˍ ngaˬ hui. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le cawˬ hk'a dehꞈ ka toˇ a k'oˆ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ k'oˆ ve mehˍ le, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ k'oˆ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o gaˬ la-oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Hpehꞈ-oˬ leh, awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o le, te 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 a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Te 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 le awˬ bon te leh a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ. Te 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 le a tcuhˉ bvuhꞈ taˇ laˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ 225 g'aˇ taˆ la-oˬ law. Le 225 g'aˇ taˆ la-oˬ law mehˍ. 236 g'aˇ law ma, 25 g'aˇ maˇ heˆ le, 236 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ. Saiˍ taiˍ taiˍ maˇ k'o awˬ viˉ paˍ caˍ mvuh le, star star kaꞈ le caw, caˍ so niꞈ kaꞈ le, caˍ so niꞈ vivo a koˆ kaꞈ นพดล le, cha kiˍ-oˬ kaꞈ le, Laˇ huˍ yaˇ naˍ mi law shaˍ kaꞈ, Yaꞈ puiˉ aˉ hoꞈ hk'e le maˬ awˬ, ha pa hkui daꞈ jaˇ ceˇ, ha pa awˬ g'euˆ ba daꞈ jaˇ ceˇ. Nawˉ hkiˉ oˇ ce daˇ oˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ oˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ ceˇ mehˍ teˇ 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 feu taˆ laˇ oˬ law. A ciˉ hto laˇ mehˍ, kaˇ maˇ kaˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ. Nawˬ hui maˇ hto laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ maˇ shuˍ ve le hk'aˬ hk'e kaꞈ. Hk'e k'o awˬ bon te leh, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ, a ciˉ hto laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, ngaˬ kaꞈ teˇ hkui loꞈ la ve htaꞈ pa taw, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hkui law piˇ a shaˍ. Teˇ hkui kaꞈ mvuhˇ tawˍ toˍ toˍ te chehˇ heꞈ ngaˬ geh awˬ. Mvuhˇ tawˍ toˍ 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 te chehˇ heꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve hehˉ yaꞈ puiˉ haˆ. Hk'aˬ hk'e le, Facebook hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ a kaˇ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. สวัสดีมาแล้วค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ. Facebook haiˬ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ a ciˉ feu taˇ laˇ le, awˬ hkawˇ a ciˉ feu taˇ laˇ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le awˬ hkawˇ a ciˉ feu taˇ laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ, kaˇ daꞈ chehˇ aw le naˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ a ciˉ feu taˇ laˇ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon jaˇ le hto laˇ ve. Teˇ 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 feu taˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ hkawꞈ ha leh teˇ chaw awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. ได้ยินชัดเจนค่ะ ceˇ awˬ bon jaˇ, awˬ bon jaˇ. Na chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon jaˇ. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะ Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le, suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ, teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh ve awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ. Awˬ hkawˇ kaꞈ tcuhˉ chehˇ a nyi shaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Awˬ htaˇ mvuhˇ haw hehˉ jaˇ law hpawˇ law hpawˇ leh. A lo, hpaˇ lo hpaw leh mvuhˇ haw faoˍ faoˍ k'ai ve law le. Hoˆ mehˍ teˇ pawˆ lehˬ, hoˆ baˬ piˇ oˬ. Hoˆ baˬ piˇ oˬ mehˍ, hoˆ baˬ piˇ oˬ. Hpaˇ lo awˬ hkawˇ fuˍ fuˍ k'ai law. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, hpuiˇ hkawˇ kaꞈ shaˆ e mehˍ. Kaˉ daꞈ chehˇ ve law k'o teˇ teˇ feu taˇ laˇ. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, le teˇ teˇ feu taˇ laˇ. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ ve law k'o nyiˇ nyiˇ le. Maˇ kaˇ maˇ mawˬ law k'o feu laˇ kaꞈ g'a hehˉ le. Maˇ heˆ awˬ hkawˇ maˇ kaˇ law k'o, le nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Tcuhˉ chehˇ piˇ a haˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o, loꞈ la gaˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve le, na gaˇ kaꞈ maˇ g'a na ve, dawˇ iˉ puˍ muiˬ hpawˇ lo kaꞈ, aˉ meh haˉ yaꞈ meh haˉ htaˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ naˆ ve ceh mehˍ maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ ceˇ. Aˉ meh haˉ htaˇ ceh laˬ ve ceˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ naˆ leh mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ le. Kaˉ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˍ ha ngaˇ chi k'awˇ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. A lo hawˬ jaˇ, k'awꞈ hpaw a k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ nyi hiˉ hpaˆ te laˇ ve a. Dawˇ maˇ tawˆ ve le, aˬ miˍ hpfuhˇ nyi hiˉ hpaˆ te laˇ ve a. K'awꞈ hpaw k'o le, aˬ miˍ hpfuhˇ nyi hiˉ hpaˆ ve a hkaoˍ maˇ g'aˇ oˬ. A suhˉ teˇ ha pa, aˬ miˍ hpfuhˇ nyi hiˉ ngaˇ ha hpaˆ g'a keu ve k'oˆ ma le. Aˬ miˍ hpfuhˇ 2500 hpaˆ g'a keu laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'e te leh hpaw kaꞈ maˇ haˉ-oˬ. Naˍ manˇ naˍ manˇ hpfuhˇ hk'aˆ. Oˇ hk'e 370 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Oˇ hk'e taˍ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpawˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ le tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ le, Lahu Voice Thailand ceˇ mehˍ le. Oˇ hpawˇ kaꞈ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui TikTok paˇ awˬ kaꞈ tawˆ a te chehˇ ve le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ, TikTok paˇ awˬ ma ไลฟ์สด nawˬ le yaꞈ puiˉ haˉ luˬ ve. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hpawˇ, sha hpawˇ cawˬ k'o oˇ hpawˇ nyi leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ suhˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi lehˬ, 23 nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'e te leh chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ le, 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ-e ve sa taˇ teˇ hpaˍ feu a laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ, oˇ paˇ oˬ ve Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ le. Oˇ paˇ oˬ ve awˬ lawn kaꞈ chaw paˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ miˬ chehˇ a kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ Laˇ hu teˇ hu-e ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw, taˆ la leh le g'a mawˬ ve law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ mehˍ. Shaˍ piˇ k'o shaˍ maˇ la ve ceˇ. Caˉ caˉ k'o zuhˬ la, nehˉ nehˉ k'o fi la ceˇ le. Chaw yaˇ chaw hpehꞈ sha paw sha kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ le. Haˍ ve g'awˇ ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ve hk'a shuˍ, hpehꞈ sha paw sha ve kaꞈ awˬ gui maˇ nawꞈ ceˇ. Chaw bon chaw maˇ mawˬ mehˍ le. Hpehꞈ sha gaˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ, haˍ g'awˇ-e gaˇ kaꞈ teˇ hkui tiˉ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, chaw paˇ oˇ paˇ lo ve kaꞈ le, awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le naˉ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ beh awˬ kawˇ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุ depression k'oˆ ve teˇ diˬ le hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ India mvuhˇmiˬ leh Bangladesh mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ tuˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ mehˍ. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ พายุ depression chi teˇ diˬ awˬ bon daꞈ le mvuhˇ yeˬ ceh gaˬ la leh mvuhˇ haw lonˉ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, 23 nyi taˍ leh 29 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ceˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la peuˬ ve yoˬ. Chi teˇ ha pa 20 nyi taˍ veu laˇ ve Le 22 taˍ veu laˇ le yaꞈ nyi hk'a gaˬ naˉ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ loꞈ la oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˉ awˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peu-eˬ tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, 10 ha pa peuˬ la hpawˇ htaˇ peu-eˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ peuˬ aˉ k'o lehˬ, mvuhˇ kaˆ yaˇ k'awꞈ loꞈ-e tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, yawˇ ve yawˇ awˬ yanˇ hk'aˇ suh cawˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ hpfuhˇ taˇ laˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ nyi a nyi law k'o le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ 23 nyi taˍ leh 25 nyi awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve, teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le 26 nyi taˍ leh 29 nyi a caˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ la, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ heˆ mehˍ. 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e te leh, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ laˇ ve law k'o le, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ k'oˆ ve law, hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la, iˉ kaˆ htuꞈ ve miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ ceˇ mehˍ. Sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw naˉ, hehˆ puiˉ hehˆ hk'awꞈ loˍ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve law k'o kaꞈ, iˉ kaˆ le iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve le, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ law k'o iˉ kaˆ uiˍ jaˇ mehˍ. Hehˆ puiˉ hk'awꞈ iˉ kaˆ luˉ la ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hehˆ puiˉ hehˆ hk'awꞈ loˍ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve law k'o kaꞈ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ naˉ heˆ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te a laˇ k'o kaꞈ, โทรศัพท์มือถือ teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ yehˇ heˆ ceˇ le. Awˬ lawn k'o โทรศัพท์มือถือ battery awˬ hk'aw lo lehˬ le, shu cawˬ ve le, shu nyiˉ ve cawˬ ve le. Hk'e k'o mvuhˇ htehˆ la ve ceˇ. โทรศัพท์มือถือ hpaw yehˇ ve law k'o le mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te htaˇ, leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui a kaꞈ mvuhˇ htehˆ la ve naˉ, heh hk'awꞈ ti mi hk'awꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kuiˬ, k'awehˬ kuiˬ lawehˬ kuiˬ le, k'awehˬ zuhˬ kuiˬ awˬ naˉ, neˇ hui awˬ to teˇ g'aˇ tiˉ heh hk'awꞈ ti mi hk'awꞈ kanˉ te chehˇ ve kaꞈ taˇ te k'oˆ ve law, mvuhˇ htehˆ la k'oˆ ve law mehˍ le. Aˉ poꞈ k'oˍ hk'awꞈ hpaw chehˇ ceˇ. Suhˆ cehˬ hawˇ maˇ k'oˆ, ป้ายโฆษณา hawˇ suh kaꞈ taˇ hpaw chehˇ ceˇ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ k'o meuˆ teꞈ la ceˇ mehˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ kaꞈ nawˬ ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Mawꞈ htawꞈ kaˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mawꞈ htawꞈ kaˇ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ leh, mawꞈ htawꞈ teˇ hkeh aꞈ ceˇ k'oˆ ma, suhˆ k'aˉ hteh ce la leh suhˆ k'aˉ hteh te ve. Hk'e te leh chaw kaꞈ suh ve naˉ le, mawꞈ htawꞈ kaꞈ caˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ hehnˇ jaˇ htaˇ law k'o mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ jehˇ a leh, baˬ lehˬ kuiˬ teˇ kaꞈ awˬ te awˬ hk'aw lo ca hpaw chehˇ a heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le yaꞈ nyi 23 nyi awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ cawˬ law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ law le, teˇ g'aˇ le le maˇ heˆ law mehˍ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ mvuhˇ hteˇ la kaꞈ ngaˬ na laˇ ve k'oˆ ma, Laˇ hu yaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ nyi baꞈ hk'o co hk'aw hpu baꞈ loꞈ la ve k'oˆ ve a heˆ leh a ceˇ le, hk'aˬ nyiˇ baꞈ loꞈ la ve ceˇ le, le hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ caˇ yuˬ ve le ceˇ, a loˬ na loꞈ la ve hk'a biˇ yoˬ le. Loꞈ la ve yoˬ le, yaꞈ nyi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a dehꞈ na mehˍ le, chi ve hk'a dehꞈ na mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o le hk'a dehꞈ maˇ na ve law k'o na maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, k'e ve awˬ yanˇ suh la ve naˉ le. Aˬ moˍ awˬ yanˇ suh ve law k'o le shu aꞈ viˉ baˆ ca k'awꞈ g'aꞈ ca toˇ kaꞈ maˇ daꞈ le. Chi htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ na heꞈ le, ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o mvuhˇ hk'aw yaꞈ la kaꞈ vuiˇ kaꞈ vuiˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, mawꞈ htawꞈ kaˇ kaꞈ tcuhˇ hpfuhˇ kaꞈ peuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ sa taˇ chi hk'a dehꞈ na heꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ g'aˇ le le na g'a tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hpu k'aˉ ve le, โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo le 2566 htaˇ ve โครงการ piˍ awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu k'aˉ ve teˇ hpaˍ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi 23 nyi leh 24 nyi chi awˬ hk'aw lo hk'awꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le hk'awꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le hk'a peu-eˬ g'a ve laˇ k'oˆ k'o hk'a peu-eˬ g'a ve maˇ heˆ le. Peuˬ laˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a ve hpu hk'a peu-eˬ yehˇ peuˬ ve law k'o le, peuˬ laˇ htaˇ g'a leh awˬ suhˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ g'a kaꞈ hpu maˇ loꞈ la le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, leuˉ maˇ ve naˉ le peuˬ laˇ ve โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo shu hpu keu piˇ ve yawˇ maˇ ca yehˇ ve htaꞈ pa taw leuˉ ve naˉ, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o awˬ hiˉ awˬ ha kaꞈ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a hk'awꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ. Leuˉ maˇ ve law k'o g'a hk'awꞈ maˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi maˇ heˆ leuˉ k'o chi maˇ heˆ g'a hk'awꞈ ve, hk'e te leh nawˬ yehˇ poˬ law k'o maˇ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve a, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a ve laˇ ceˇ, teˇ g'aˇ le le g'a ve maˇ heˆ le. Neˇ hui leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo le กระทรวงการคลัง hpawˇ กรมบัญชีกลาง hpawˇ hpu keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˇ pa caˇ tuˬ maˇ heˆ kaꞈ hpu keu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'a peu-eˬ hk'a peu-eˬ yuˬ poˬ law k'o maˇ leuˉ le, maˇ leuˉ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o, บัตรคนจน cawˬ ve htaꞈ pa taw hk'a shuˍ ehˍ g'a tuˬ yoˬ dawˇ ve law le maˇ heˆ le. Leuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ le. โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ mehˍ. Chi teˇ hkui โครงการ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo leuˉ a ve maˇ heˆ le, โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ. Hk'e k'o le teˇ hpaˍ k'awꞈ na laˇ ve, le peuˬ laˇ htaˇ โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo บัตรคนจน g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˉ hpawˇ k'awꞈ te leh awˬ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ laˇ ve maˇ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ piˍ g'aˇ jaw leh ngaˬ g'a heˆ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ na laˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi ve awˬ hk'aw lo hpu hk'awꞈ feu laˇ ve chi kaꞈ, peuˬ laˇ htaˇ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le บัตรคนจน awˬ piˍ teˇ pfuhˆ g'a leh, awˬ suhˉ teˇ pfuhˆ htaˇ nawˬ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ ve law k'o, nawˬ ve โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ k'aˇ ve kaꞈ oˇ ve maˇ k'awꞈ g'a-o ceˇ. Awˬ lawn k'o awˬ suhˉ hpawˇ nawˬ ลงทะเบียน maˇ hpanˍ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a-o ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ g'a ve teˇ hpaˍ chaw peuˬ laˇ ve โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a leh, le awˬ suhˉ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh caˉ leh g'a laˬ chehˇ ve teˇ moˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo ve hpu maˇ leuˉ k'o maˇ g'a, leuˉ ve law k'o g'a ve ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'a maˇ g'a ve, le chi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ ca chehˇ nyi tuˬ le k'oˆ k'o le, chehˇ nyi kuiˬ awˬ ti lehˬ le Google hk'aw loꞈ-e le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve oˇ ve hk'aw loꞈ-e le maˇ heˆ leh kaꞈ, ngaˬ oˇ ve kaꞈ te teh-a k'oˆ ma. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, คลิปวิดีโอ kaꞈ te-a k'oˆ ma. Le oˇ ve hpaw laˇ cawˇ lehˇ-a le nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ geh g'a na k'ai tuˬ awˬ pon naˉ. Hpaw laˇ cawˇ lehˇ le, hpaw laˇ leh a oˇ ve ngaˬ คลิป te-a ve yaꞈ nyi hpehˇ tawˆ-a ve k'oˆ ma. A tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ-a heˍ le, 23 nyi te leh 24 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le hpu chi le. Hk'e k'o hpu chi hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ la ve le k'oˆ k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve ธนาคาร le nawˬ ve บัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve le. Hk'e te leh teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร บัญชีพร้อมเพย์ maˇ caˇ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o maˇ caˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e awˬ loꞈ la-o le. Loꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ pawˆ nawˬ hui le hpu k'aˇ leh kaꞈ กรมบัญชีกลาง hpu baꞈ keu laˇ kaꞈ keu laˇ maˇ g'a ve law k'o, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ chaw 21 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve nawˬ hui leh awˬ maˇ g'a ve law k'o naˉ le, chi teˇ pawˆ ve aˬ maˇ g'a ve law k'o naˉ, aˬ ma te leh maˇ g'a ve le k'oˆ k'o nawˬ พร้อมเพย์ maˇ caˇ leh maˇ g'a ve law k'o le, awˬ yanˇ cawˬ heˍ le, nawˬ ve ธนาคาร บัญชี leh awˬ บัตรประชาชน geh awˬ พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ-e le โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ a teˇ pawˆ teˇ พร้อมเพย์ haˆ ca caˇ-e. Nawˬ ca caˇ ve law k'o le, 21 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le, oˇ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ oˇ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, na g'a-oˬ hehˉ neˬ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hto laˇ ve, maˇ na g'a ve law k'o ngaˬ คลิปวิดีโอ te-a ve ca yuˬ leh na nyi mehˍ le. Awˬ lawn k'o oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ-a ve yoˬ le. Website le, nawˬ hui Google nawˬ hk'aw lo loꞈ-e le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ leh bvuhꞈ piˇ-a le website hk'awꞈ naˉ. Oˇ hk'e te k'oˆ bvuhꞈ piˇ-a k'o le, teˇ pawˆ tiˉ website le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve k'oˆ ma. Le oˇ ve hk'aw loꞈ-e ve hk'e k'o tawˇ ceh yaw k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ law le. Chi htaꞈ pa taw, tawˇ kaꞈ yaw leh teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ kaꞈ k'oˆ maˍ leh awˬ ha kaꞈ maˍ k'ai cawˇ leh le. Hk'e k'o na nyi mehˍ le teˇ hkui sheˍ mehˍ le chi ve awˬ hkawˇ hu-a. Teˇ hkui sheˍ awˬ hkawˇ maˇ la heˆ law. Teˇ hkui sheˍ mehˍ. Awˬ hkawˇ la-oˬ le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Le awˬ hkawˇ kaꞈ na leh awˬ ha kaꞈ mawˬ k'ai le teˇ geh le maˇ heˆ k'o nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ le. Awˬ hkawˇ ceh g'a kaˇ awˬ ha maˇ mawˬ liꞈ mehˆ maˇ mawˬ kaꞈ. Yaꞈ nyi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la tuˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ yaꞈ nyi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la tuˬ, yaꞈ nyi บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la tuˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ hpu baꞈ luˉ a ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi 23 nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 24 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ teˇ hpaˍ nawˬ hui ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, peuˬ laˉ ve โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'aˉ maˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ hinˉ g'a ve kaꞈ cawˬ, awˬ ha g'a ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ. Leuˉ maˇ k'o g'a maˇ ve, maˇ leuˉ maˇ k'o maˇ g'a. Teˇ hpaˍ law k'o, maˇ leuˉ ve law k'o maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ naˉ le peuˬ laˉ htaˇ nawˬ hui g'a leh chi teˇ hkui awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ g'a chehˇ ve teˇ moˍ ceh tiˉ mehˍ. Laiˉ g'aˇ na maˇ g'a ve awˬ peuˬ laˉ htaˇ awˬ piˍ htaˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ suhˉ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ ลงทะเบียน leh maˇ hpanˍ leh maˇ g'a ve teˇ moˍ mehˍ. Peuˬ laˉ ve โครงการ piˍ g'a jaw a leh ngaˬ hui kaꞈ hpu baꞈ k'aˉ ve g'a awˬ hehˉ leh a k'oˆ leh laiˉ g'aˇ na laˇ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ceˇ. Chi ve lehˬ, peuˬ laˉ ve โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a leh awˬ suhˉ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hpu chi teˇ hpaˍ lehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ e leh ca chehˇ nyi hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi 23 nyi awˬ hk'aw lo law k'o หมายเลขบัตรประชาชน awˬ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, ka naˉ mehˆ suˍ te leh awˇ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ yaꞈ nyi loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ 24 nyi htaˇ law k'o หมายเลขบัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ngaˇ taˍ leh k'awˇ teˇ moˍ shawˉ pawˍ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ. Leh 23 nyi 24 nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la g'a ve law teˇ hpaˍ law k'o naˉ le, 21 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu k'aˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'aˉ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui พร้อมเพย์ maˇ g'a te heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o พร้อมเพย์ chi teˇ hpaˍ nawˬ ve ธนาคาร หมายเลขบัญชี leh บัตรประชาชน htaꞈ maˇ caˉ ve law k'o กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ oˇ laˇ maˇ g'a ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ธนาคารพร้อมเพย์ maˇ g'a caˉ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o ธนาคาร awˬ k'ai leh ธนาคารพร้อมเพย์ haˆ ca caˉ e mehˍ. 31 nyi ngaˇ ha pa g'uˇ suhˍ nawˬ hui ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ awˬ hk'aw lo haˆ ca caˉ e. Peuˬ aˉ leh awˬ leh meuˇ teˇ pfuhˆ law k'o 21 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo hpu baꞈ k'aˉ taˍ ve teˇ moˍ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ กระทรวงการคลัง hpawˇ hk'awꞈ feu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, yaꞈ nyi ha pa suhˉ, yaꞈ nyi le, yaꞈ nyi 23 nyi le, 23 nyi ngaˇ ha pa awˬ hk'aw lo law k'o, บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ, ka naˉ mehˆ suˍ te leh awˇ teˇ moˍ yaꞈ nyi 23 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh shawˉ pawˍ 24 nyi ngaˇ ha pa teˇ moˍ law k'o, ka naˉ mehˆ le บัตรประชาชน awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ ngaˇ te leh k'awˇ teˇ moˍ shawˉ pawˍ 24 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Leh hpu chi teˇ hpaˍ hk'aˬ kaꞈ loꞈ la ve le k'oˆ k'o, nawˬ ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve hk'aˇ suh loꞈ la ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ k'aˉ ve g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ awˬ meh chehˇ nyi gaˇ ve law k'o, เว็บไซต์ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo nawˬ hui ca chehˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. www le, chaw ka naˉ mehˆ taˆ laˇ ve hk'aˇ suh mehˍ le ngaˬ kaꞈ maˇ g'awˬ puiˉ le เว็บไซต์ le. Yaꞈ hk'aˇ Google nawˬ hk'aw lo loꞈ e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ bvuhꞈ piˇ a k'o le เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o หัวข้อตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคม k'oˆ ve teˇ hk'aˇ loꞈ e ceˇ. Peuˬ aˉ k'o nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ htawˆ keu piˇ a ve law k'o, le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh nawˬ hui leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ na g'a ve law k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo ve เบอร์โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 021092345, 021092345, chi ve htaꞈ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ กรมบัญชีกลาง awˬ hk'aw lo ve โทรศัพท์ นัมเบอร์ mehˆ 022706400, 022706400, chi ve htaꞈ nawˬ hui te na hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve lehˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve hpu baꞈ k'aˉ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le กระทรวงการคลัง hpawˇ hpu baꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve ceˇ. Nawˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง hpu baꞈ บัตรคนจน hk'aw keu piˇ leh teˇ hpaˍ law k'o maˇ shiˍ leh maˇ g'a yehˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o maˇ yehˇ taˇ leh leuˉ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ve teˇ pfuhˆ ceh tiˉ ceˇ. Hk'e te leh g'a hpehꞈ ve lehˬ โครงการ piˍ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a leh chi teˇ hkui kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pfuhˆ kaꞈ k'awꞈ caˉ g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo 23 nyi 24 nyi awˬ hk'aw lo hpu baꞈ loꞈ la ve ceˇ le. Chi lehˬ teˇ pawˆ tiˉ hpu baꞈ yuˬ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'aˬ kaꞈ yuˬ ve le k'oˆ k'o le, nawˬ ธนาคารบัญชีพร้อมเพย์ caˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve dawˇ ve law k'o le, taˇ luˇ piˇ, teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ กดไลค์ กดแชร์ te leh le g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a kaˇ k'ai peuˬ le. Laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ yaw k'o huiˍ jaˇ leh คลิปวิดีโอ te a ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o, teˇ hpaˍ k'awꞈ na loꞈ la ve aˬ, yawˇ พร้อมเพย์ kaꞈ te a ve ceˇ. Hk'e te leh aˬ, a ma te leh hpu maˇ loꞈ la mawˬ ceˇ. Nawˬ ve หมายเลขบัตรประชาชน le, kaˇ naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ nyi a nyi le. Yaꞈ nyi ve teˇ moˍ loꞈ la ve chaw 0 te leh 5 ceˇ le. Hk'e te leh awˬ shawˉ loꞈ la ve chaw 5 taˍ leh 9 le. หมายเลขบัตรประชาชน kaˇ naˉ mehˆ awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ mehˍ. Awˬ lawn teˇ mehˆ maˇ heˆ le. Ngaˬ hui หมายเลขบัตรประชาชน chaw 13 mehˆ cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ teˇ mehˆ le, 5 te leh 9 le, 5 taˍ leh 9 naˉ, 5 hkawꞈ 7 8 9 chi hk'e awˬ leh meuˇ lo hk'e kaˇ naˉ mehˆ chi teˇ hpaˍ law k'o shawˉ e loꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi loꞈ la ve aˬ, 0 le, 1 2 3 5 ceˇ le. Oˇ hk'e ve teˇ moˍ ceh loꞈ la ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'aˉ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o โครงการ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo k'aˉ ve htaꞈ pa taw g'a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve chaw, chaw kaꞈ laˬ ve yoˬ le. Chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ naˉ hpu baꞈ loꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ hpu baꞈ loꞈ la ve mehˍ le, hpu yuˬ g'a ve le ธนาคาร nawˬ พร้อมเพย์ caˇ ve บัญชี awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ loꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o chehˇ nyi tuˬ ve le, hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ g'a chehˇ nyi ve kaꞈ yaꞈ sheh htaˇ เว็บไซต์ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ laˇ leh เบอร์โทรศัพท์ kaꞈ taˆ laˇ oˬ ve htaꞈ pa taw le, na maˇ taˆ e ve law k'o kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e leh คลิปวิดีโอ te keu a ve oˇ ve awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ hpawnˬ naꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ bon cawˬ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, k'oˆ peuˬ kaꞈ k'oˆ leh le, teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ leh hto laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo เจ้าหน้าที่ป่าไม้ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha pa hpfuhˇ taˆ piˇ ve, ha pa hpfuhˇ taˆ piˇ ve ceˇ le. เจ้าหน้าที่ป่าไม้ teˇ hpaˍ htaꞈ ha pa hpfuhˇ taˆ piˇ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ 9000 hpaˆ g'a ve le. ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ teˇ hpaˍ le, suhˆ hteuˍ le suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ yawˇ hui htaꞈ g'aˇ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o 11,000 baꞈ ve aꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ 9000 hpaˆ e g'a ve naˉ, hk'e te leh เจ้าหน้าที่ป่าไม้ teˇ hpaˍ htaꞈ 11,000 htaꞈ le k'awꞈ taˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Ha pa hpfuhˇ naˉ le awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ g'a ve chaw a ciˉ i leh teˇ pawˆ le k'awꞈ taˆ piˇ ve ceˇ le. A cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ kanˉ ga jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ le, taˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o maˇ maw maw law k'o teˇ chi ha pa htaˇ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ ga jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ le awˬ lawˉ teˇ hk'ehꞈ naˉ le nehˬ jaˇ ve awˬ lawˉ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ nyi ve 400 baꞈ g'a k'ai tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ leh peˍ pa ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve law k'o naˉ le kanˉ ga jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ teˇ ha pa ve 400 baꞈ ve chaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve le, chaw na loꞈ la ve awˬ lawn a ciˉ hto laˇ shaˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 baꞈ ve chi mehˍ le. รัฐบาล chi teˇ choˆ leh pa haˉ maˇ cawˬ ve law k'o, 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa htaˇ law k'o, g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, g'a k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Piˇ laˇ k'oˆ ve le นายก le. Hk'e te leh โทรศัพท์มือถือ maˇ k'oˆ le အမည် ဓာတ်ไฟฟ้า yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ saiˍ leh le โครงการ chi awˬ hk'aw lo pawˆ a ve law k'o, pa hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Naˍ maˇ ceh pa maˇ g'a ve le, naˍ maˇ le, naˍ maˇ leh awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ pa maˇ g'a ceˇ. Hk'e te leh online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti a hpuiˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ g'a ve ceˇ le. Neˇ hui chehˇ a ve awˬ ti k'oˆ ve chi neˇ hui yehˬ naˍ baꞈ le chehˇ a ve hk'aˇ suh naˉ le g'a yehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve โทรศัพท์มือถือ vuiˬ g'a k'oˆ ve yoˬ laˇ ceˇ yoˬ le, vuiˬ g'a-oˬ ceˇ le. กระทรวงการคลัง hpawˇ kanˉ te paˍ เจ้าหน้าที่ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hto laˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le, sa taˇ kaꞈ laiˉ law cawˬ le, laiˉ law cawˬ le, laiˉ law cawˬ ve mehˍ le, sa taˇ kaꞈ. Eˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ aˉ hpiꞈ hk'aˆ jaˇ law k'oˆ ma. Aˉ hpiꞈ le 1 kiˉ lo ve aꞈ peuˬ laˇ htaˇ 150 ceˇ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui 1 kiˉ lo ve 250 ceˇ. Aˉ hpiꞈ hk'aˆ, kuiˬ suhˍ nyiˉ hk'aˆ, caˇ tuˬ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw taˆ ve law mehˍ. Chi teˇ hkui g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naw taˆ jaˇ ma te naˍ maˇ suhˍ le. Ti ve hk'aˬ ma ma maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, mawˇ maˇ cawˬ maˇ leh awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui aˉ hpiꞈ nawˉ e ve naˉ, 1 kiˉ lo ve aꞈ peuˬ laˇ htaˇ 150 naˉ, chi teˇ hkui 1 kiˉ lo ve 250 ceˇ. Hk'e k'o aˉ hpiꞈ ngaˇ baꞈ vuiˬ ve kaꞈ nyiˇ shehˆ suhˍ g'a ve naˉ le. Te te k'o le chi maˇ e g'a ve le. 10 baꞈ ve kaꞈ ngaˇ hkawꞈ suhˍ g'a ve le awˬ lawn k'o, aˉ hpiꞈ 1 kiˉ lo ve 250 baꞈ gaˬ ve ceˇ. Aˉ hpiꞈ naw mehˍ. Aˉ hpiꞈ guˇ e ve k'oˆ ve maˇ heˆ le, aˉ hpiꞈ naw le, nawˉ e ve teˇ hpaˍ naˉ oˇ hk'e gaˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ taˆ la ve le, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la-oˬ, g'aˇ g'u kaꞈ taˆ la-oˬ, aˉ loˉ naˍ maˇ le awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ naˍ maˇ ca keu aˉ ve k'oˆ ma, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 1000 baꞈ keu piˇ a ve chaw po htoˇ maˇ biˇ law. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o biˇ jaw ve maˇ biˇ law. Awˬ lawn k'o, le ngaˬ naˍ maˇ E20 keu ve le, ngaˬ naˍ maˇ le naˍ maˇ kehˉ suh haw E20 keu ve naˉ ngaˬ ve kaˇ boꞈ nehˉ leh, 1 liˇ ve aꞈ 37 baꞈ hpaˆ law mehˍ le. Oˇ htoˇ 40 baꞈ kaꞈ awˬ paˇ neˇ-oˬ le. Hk'e k'o naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ le, chi teˇ hkui naˍ maˇ diesel ceh tiˉ kaꞈ 32 baꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ ve mehˍ. Naˍ maˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ awˬ hk'aˇ suh awˬ g'aꞈ taˆ la ve le. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˉ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ yeˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ le, laˉ na haˍ awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ awˬ chiˇ awˬ te meh hawˇ a ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ ve mehˍ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ puiˇ maˇ laˇ k'o le, maˇ hawˇ hk'aˆ k'o yawˇ hui kaꞈ awˬ mehꞈ maˇ g'a, awˬ mehꞈ maˇ g'a k'o yawˇ hui kaꞈ chehˇ maˇ g'a heˆ leh le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ le, laˬ kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mawˇ hpfuhˇ le hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le te meh taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ คณะรัฐมนตรี le ครม. awˬ hk'aw lo k'awꞈ jeˬ daꞈ le awˬ jeˬ chiˉ oˬ ceˇ mehˍ le. เงินดิจิทัลวอลเล็ต le 10000 baꞈ ve chi aˬ htoꞈ ma ve application program htaꞈ yehˇ a le k'oˆ leh le, jeˬ chiˉ leh maˇ teꞈ naˉ le jeˬ chiˉ le tawˆ la-oˬ ve naˉ yaꞈ nyi le, yehˇ tuˬ ve chi lehˬ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo application chi ve htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. แอปทางรัฐ k'oˆ ve chi htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o application chi teˇ maˬ le g'a yehˇ tuˬ law. Awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ yaꞈ htawˇ kaꞈ application chi ve awˬ hk'aw lo caˉ leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o. Awˬ lawn k'o le chi ve awˬ hk'aw lo law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga piˇ a ve le hk'aˬ nyiˇ g'aˇ ga piˇ g'a ve hk'aˬ ma ga g'a-oˬ ve chi teˇ hpaˍ caˇ laˇ hk'a dehꞈ g'awˆ g'a ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw application chi teˇ maˬ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui คณะรัฐมนตรี kaꞈ ครม. awˬ hk'aw lo jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˉ liꞈ tawˆ la-oˬ ve naˉ le app chi teˇ maˬ yehˇ k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ app chi ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ hpawˇ caˉ daꞈ ve law k'o chi ve htaꞈ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o naˉ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu chehˇ ve le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, peuˬ laˇ htaˇ law k'o aˬ ma kaꞈ liꞈ k'uˉ teˇ yehˇ ve k'oˆ ma เอกสาร ไทย keu la ceˇ le. Chi ve kaꞈ เอกสาร oˇ ve kaꞈ เอกสารไทย keu la ceˇ, เอกสาร teˇ g'aˇ ไทย keu ve เอกสาร chi kaꞈ suhˆ cehˬ aꞈ yuˬ te a ve law k'o liꞈ k'uˉ chi le, liꞈ k'uˉ chi suhˆ cehˬ aꞈ yuˬ te a ve. Hk'e k'o ngaˬ hui suhˆ cehˬ yehˇ maˇ jaˇ ve naˉ suhˆ g'a yehˇ maˇ jaˇ ve liꞈ k'uˉ yehˇ maˇ jaˇ law k'o, a hk'e le peuˬ ve le awˬ leh meuˇ law k'o liꞈ k'uˉ chi teˇ hpaˍ เอกสารไทย ve kaꞈ รัฐบาล law k'o a laˬ hk'e 15 hk'awꞈ leh 20 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ g'awˆ haꞈ shaˉ ve naˉ le. Oˇ hk'e ceh tiˉ haꞈ shaˉ ve naˉ le. Hk'e k'o, oˇ hk'e ceh haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ te baˬ ve awˬ leh meuˇ law k'o, a shaꞈ peuˬ a laˇ k'o le. Hk'e k'o awˬ bon maˇ g'a naˉ le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ ราชการ สำนัก awˬ hk'aw lo kaꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ le 10 หน่วยงาน ceˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ k'uˉ maˇ yehˇ k'oˆ ve naˉ เอกสาร maˇ yehˇ ve naˉ le, aˬ ma aˬ ma หน่วยงาน le k'o กรมที่ดิน kaꞈ ceˇ le สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา hpawˇ kaꞈ ceˇ le, ภาษี g'awˇ ve hpawˇ kaꞈ ceˇ, โรงงานอุตสาหกรรม le กรมสรรพามิต hpawˇ kaꞈ, ธนาคารแห่งประเทศไทย kaꞈ ceˇ, กรมธนารักษ์ le สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน hpawˇ kaꞈ ceˇ, กรมบัญชีกลาง kaꞈ กรมสรรพากร hpawˇ kaꞈ ceˇ, 10 หน่วยงาน le chi teˇ hkui liꞈ k'oˆ maˇ yehˇ-oˬ ve naˉ, kaꞈ daꞈ maˇ yehˇ-oˬ ve le. A cuˇ yaꞈ ราชการ saˉ naˆ awˬ hk'aw lo ca caˉ daꞈ-e ve law k'o, 10 หน่วยงาน hk'e pawˇ daꞈ peuˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui leh awˬ le หน่วยงาน chi teˇ hpaˍ leh liꞈ k'oˆ maˇ yehˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu naˉ le awˬ kaˍ ve hpu teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ ve 6965 laˬ baꞈ hk'e ga g'a ve law ceˇ le. A loˬ, liꞈ k'oˆ yehˇ jaˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpu kaꞈ yehˇ maˇ jaˇ law, teˇ hk'awꞈ ve a chi ma ma kaꞈ yehˇ peuˬ law mehˍ le. Hk'e k'o, liꞈ k'oˆ maˇ yehˇ a laˇ k'o le hpu chi teˇ hpaˍ awˬ moˍ ve hpu mvuhˇmiˬ ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ leuˉ a laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o chi teˇ hkui taˍ chehˇ awˬ le อิเล็กทรอนิกส์ k'oˆ ve โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo yehˇ ve computer awˬ hk'aw yehˇ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ceh tiˉ kaꞈ hpu guˉ piˍ maˇ pfuhˇ a e leh, a ma yehˇ le hpu guˉ piˍ maˇ pfuhˇ le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui โทรศัพท์มือถือ สแกน ve le, a ma kaꞈ สแกน สแกน teˇ te ve naˉ le, สแกน ve le teˇ yanˇ le le kaꞈ สแกน ve le oˇ hk'e te ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi beuꞈ lehˬ chi hk'awꞈ mawˇ ca hawehˇ ve law k'o le, mawˇ ca hawehˇ ve law k'o naˉ, nawˬ hui kaꞈ shu hpu tcuhˇ caꞈ maˇ ka ve htaꞈ pa taw สแกน tuˬ ve QR code teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a teh a ve naˉ saiˍ le. Saiˍ teˇ kaꞈ kaꞈ QR code maˇ teh ve law k'o, shu mawˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ hpu maˇ pfuhˇ a le, guˉ piˍ hk'awꞈ โทรศัพท์ hk'aw teˇ cawˬ a ve. Chi htaꞈ pa taw mawˇ hawˇ mawˇ maˇ g'a hawˇ la ve mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ mawˇ hawˇ caˇ kaꞈ chi beuꞈ lehˬ le, QR code teˇ hpaˍ le สแกน caiˍ g'a tuˬ naˉ le hk'a dehꞈ te mehˍ le. Maˇ heˆ k'o mawˇ maˇ hawˇ g'a la mehˍ. Shu mawˇ vuiˬ gaˇ kaꞈ shu hpu maˇ pfuhˇ a ve โทรศัพท์มือถือ hk'aw teˇ cawˬ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ le hpu yehˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ shu daꞈ-o naˉ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, shu mawˇ ca vuiˬ la leh สแกน ve law k'o, hpu loꞈ la maˇ loꞈ la ve kaꞈ hk'a dehꞈ chehˇ nyi. Awˬ lawn k'o สลิป kaꞈ awˬ pawˆ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ. A lo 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 lo, chaw yaˇ k'oˆ lehˬ le, chaw yaˇ k'oˆ lehˬ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o teˇ yaꞈ le, heˍ lehꞈ heˍ caˇ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ moˍ kaꞈ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ htawˇ kaꞈ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le, hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Chaw yaˇ chaw, chaw daꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ chaw haiˬ kaꞈ cawˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. A lo haw ve maˇ hpehꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ehˉ maˇ hpawˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ ehˉ hpawˇ k'oˆ-e, aˬ miˍ hpfuhˇ jaˇ jaˇ k'oˆ le le, teˇ ha pa ve internet hpfuhˇ ceh kaꞈ teˇ ha pa hkawꞈ ha hpaˆ g'a piˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ te laˇ k'o, a lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. รอพรุ่งนี้ค่าสลับมา ceˇ-e le law nyi a le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ, a lo haw jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ tcuhˉ tawˆ-e vaˇ hehˉ mehˍ le. Haw jaˇ hk'aˬ maˇ g'a-oˬ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a laˇ yoˬ. Haw jaˇ leuˉ jaˇ, kuiˬ kaꞈ nyi hpehꞈ-oˬ le, ehˉ maˇ hpawˇ leh. Hk'e k'o hpehꞈ yaw hui gaˇ ve law k'o kaꞈ caˉ daꞈ la hpehꞈ-oˬ le, bawˆ sehˉ tuˬ cawˬ naˍ uˉ k'oˍ naˍ uˉ k'oˍ mui naˍ ve kaꞈ le caˉ daꞈ la hpehꞈ-oˬ mehˍ le, cawˬ le feu laˇ g'a-oˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ miˉ kaꞈ maˇ g'aw laˇ le, haw jaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ, nyi ma suhˍ chehˇ maˇ g'a-oˬ le. Aˉ poꞈ kaꞈ teˇ hk'oˆ k'awꞈ vuiˬ-a leh, hk'e k'o shaˉ hpeuꞈ le ehˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ hpaw leh yaw-a le yaꞈ piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Facebook hpawˇ 1600 g'aˇ hpaˆ, YouTube hpawˇ 670 hpaˆ, TikTok hpawˇ 100 g'aˇ hpaˆ taˇ la mawˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ hk'e k'o awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a